Tewweḍ-d ass n lexmis i tlemmast n tmeddit lǧetta n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-irḥem Rebbi, ar unafag n Lezzayer Tamannaɣt, di tegnatin icuban tideg i d-rezzun iselwayen n yegduden n tmura tiberraniyin. Imḍebbren ɛlayen n tmurt n Lezzayer rzan-d ar umkan merra ala aselway Ɛebdelɛaziz Butefliqa i neẓra akken yuḍen. Ayagi yella-d i lweqt ideg iɛedda-d usenduq ideg tella lǧetta n Ḥusin Ayt Ḥmed ɣef yiwen uṭapi azeggaɣ i d-ɛussen iserdasen n tegduda neɣ la garde républicaine. Mbeɛd atreḥḥem ɣef ṛṛuḥ n Ḥusin Ayt Ḥmed, lǧetta-ines neqlen-tt ar wexxam ukabar n le FFS, anda ad d-yili deg yiḍ uɛezzer fell-as alamma d ass n lǧemɛa di tṣebḥit, anda ad tettwanqel ɣur tama n tɣiwant n At Yeḥya di lwilaya n Tizi Uzzu di tmurt n Leqbayel, anda ara tettwanḍel di taddart n At Ḥmed, taddart n Ccix Muḥend Ulḥusin. Ad ɣ-d-infeɛ lbaraka Rebbi i s-yefka, ncallah. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وعظم